hak-hakka na' poto dâ' ka rèng seppo duwâ', di antaranya kaulâ bi' ajunan mendoakan rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan lèma kalè saarè samalem. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man da'a liwalidayhi fi kulli yaumin khamsa marrat, faqad adda haqqahuma." Sapa-sapa orèng sè adu'aaghi rèng seppo duwâ'na, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, saarè samalem lèma kalè bânnya'na, maka na' poto jârèya anyama nekkanè hak-hakka rèng towa duwâ'. Wabil akhas, sohibul bait, sohibul hajah sakeluarga, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi tor bhâdhân kaulâ hormatè. Hadirin para jamaah undangan, bapa'-bapa', ka'-kaka', lè'-alè', tor ca-kanca sè sanasib saagama sè bhâdhân kaulâ hormatè. Hamdan wa syukran wa tamjidan lillah. Puji syukur kita haturkan dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ limpahan rahmat, taufik sareng hidayaèpon sè ampon ètotta' ètowang dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, saèngghâna neng è kasempadhân pagi mangkèn, kaulâ bi' ajunan sadhâjâ bisa hadir memenuhi undangan Sohibul Bait sekeluarga dalam acara 1000 arèèpon Nyai Naimah sè kantos saat mangkèn bâdâ neng è alam barzah. Malar mandhâr kalabân pamaosan tahlil bersama ghi' bhuru, beliau sè ampon bâdâ è alam barzah, Nyai Naimah, ollèya tempat sè lapang, sè samporna è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat sareng salam moga-moga terus tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon abhâkta bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dâri alam sè petteng nojjhu dâ' ka alam sè tèra', tantoèpon kalabân bâdâna ad-dinul Islam. Ajunan sadhâjâ, pa'-bapa' sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, arè mangkèn Sohibul Hajah makompol bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sè tadâ' laèn maksod bân tojjhuwânèpon nyo'on du'a dâ' ka kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ, malar mandhâr almarhumah sè bâdâ è alam barzah ka'dinto sadhâjâ dhusana èsapora'a sareng Allah, amal baikèpon kapondhiyâ dâ' ajunanèpon Allah. Ka'dinto sampè' makalowar sodako sè tadâ' laèn ka'dinto mènangka hak sebagai na' poto. Kaulâ bi' ajunan sadhâjâ mendoakan bângaseppo kaulâ bi' ajunan sè bâdâ è alam barzah. Sè ca'èpon rèng Madhurâ mangkèn bhender-bhenderrân 1000 arèèpon. Tapè sènga' jhâ' sampè' pasala artè bânnya' manabi dhaèra compo' nèka saamponna ampon 1000 taonna, 1000 arèna, ollè 1000 arè, pas na' poto ambu pas ta' adu'aaghi. La marè la, potos. Bânnè saka'dinto para rabu. Artèna tettep kaulâ bi' ajunan sebagai na' poto tettep mendoakan bângaseppo kita sè bâdâ è alam barzah. Bahkan setiap waktu kaulâ bi' ajunan mendoakan rèng seppo kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Anapa? Sebagai wujud bentuk terima kasih kalangkongnga kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Ponapa hak-hakka na' poto dâ' ka rèng seppo duwâ'? Di antaranya kaulâ bi' ajunan mendoakan rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan lèma kalè saarè samalem. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man da'a liwalidayhi fi kulli yaumin khamsa marrat, faqad adda haqqahuma." Sapa-sapa orèng sè adu'aaghi rèng seppo duwâ'na, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, saarè samalem lèma kalè bânnya'na, maka na' poto jârèya anyama nekkanè hak-hakka rèng towa duwâ'. Aponapa? Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Anishkur li wa liwalidaik." Ayo bâ'na asokkora ka sèngko', ca'èpon Allah. Akalangkongnga bâ'na ka sèngko', bân bâ'na kodhu asokkor akalangkong ka rèng towa duwâ'na bâ'na. Kadhi ponapa bentuk syukur kalangkongnga kaulâ bi' ajunan dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kaulâ bi' ajunan para rabu saarè samalem asolat lèma kalè bânnya'na. Fakadzalika syukrul walidain, sapanèka jhughân bentuk sokkor kalangkongnga kaulâ bi' ajunan dâ' ka rèng towa duwâ', adu'aaghi rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan sè bâdâ è alam barzah saarè samalem lèma kalè. Palèng tidak kaulâ bi' ajunan ba'da solat lèma kalè bânnya'na. Ka'dinto, tan-tarètan. Anapa? Karna kaulâ bi' ajunan sadhâjâ na' potona orèng matè. Kaulâ bi' ajunan sadhâjâna jhughân bhâkal matèya. Sèttong sarat, pèra'. Mon terro kaulâ bi' ajunan èbhâghusana bân na' poto-na' poto kaulâ bi' ajunan, kaulâ bi' ajunan kodhu pandai-pandailah berterima kasih, aghâbây bhâghus ka bângaseppo kaulâ bi' ajunan sè ampon bâdâ è alam barzah ataupun sè ghi' bâdâ è alam dhunnya. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Birru walidaikum tabirrakum abnaukum." Aghâbâyâ bhâghus bâ'na kabbhi ka rèng towa duwâ'na bâ'na kabbhi, maka bhâkal aghâbây bhâghus sapa poto-potona bâ'na kabbhi. Maka kaulâ bi' ajunan sabâgâi na' potona orèng matè, kodhu kaulâ bi' ajunan adu'aaghi dâ' ka bângaseppo kaulâ bi' ajunan sabâgâi wujud kalangkongnga kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Sè nyata, tan-tarètan, bângaseppo ka'dinto sè bâdâ è alam kobhur kadhâng menjerit-jerit, kadhâng nangès bâdâ è alam barzah. Pasèra sè ngangka'a kasala'an-kasala'an beliau? Pasèra sè adu'aaghina? Pasèra sè nyadâka'aghina bângaseppo kaulâ bi' ajunan? Mon ta' na' potona bi'-dhibi' sè bân-bân, insyaallah, kalabân kabhâikanna du'ana orèng sè odi' panèka, kaulâ bi' ajunan tamaso' na' potona bângaseppo sè bâdâ è alam kobhur èsapora bân Allah, manakala na' potona aghâbây bhâghus, adu'aaghi, nyadâkaè bângaseppo ka'dinto. Ka'dinto nyata, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatum marhumah, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya." Ummati ummatum marhumah. Tang ommat jârèya ommat sè èkanèserrè bân Allah, ommat sè èmoljâ'aghi, ommat sè èkabellasi. Tadkhulu fi quburiha, sè maso' ka kobhurânna bilâ matè ka alam barzah, nyono' ka kobhurân, bidzunubin kal jibal, ngèbâ kalabân dhusa-dhusa sè bânnya', dhusana rajâna takèr padâ bân ghunong. Tapè wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum. Setelah kalowar paghi' dâri kobhurânna padâ bân sè ta' andi' dhusa, èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sebab napa? Bidu'ail ahya. Dengan sebab do'ana orèng sè odi'. Nyata, para rabu, du'ana kaulâ bi' ajunan panèka èkabhuto bân bângaseppo. Jhâ' sakènga tadâ' du'ana orèng-orèng sè odi' sè neng alam dhunnya, maka yèktèna calaka' orèng-orèng sè bâdâ è alam kobhur, tan-tarètan. Maka kaulâ bi' ajunan kodhu adu'aaghi sè nyata ka'dinto ètarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân mangkèn bânnya' ampon aliran-aliran ngoca' mon du'a ta' maso'. Kabhâghusân ta' maso' ka alam kobhur, bângaseppo ghi' ta' sadhâka ta' maso', du'a tahlil ta' maso' dâ' ka alam kobhur. Kaulâ ta' ngangghuyâ Qur'an, tan-tarètan. Ta' ngangghuyâ hadis tèngghi ghâllu. Cokop Gus Dur. Gus Dur Abdurrahman Wahid panèka adhâbuwâghi, ètanya'aghi, "Gus, bâ' dâpa'a du'ana kaulâ nèka ka rèng seppo yang sudah ada di alam kubur? Bâ' dâpa'a, Gus?" Gus Dur menjawab kalabân ghâmpang, "Dâpa'." Ma' ta' dâpa'a, buktèna ca'èpon Gus Dur, adu'a ta' pernah ètola'. Jhâ' ngèrèm du'a ta' pernah èpabâli. Kan bâdâ mon pakèdhân èkèrèm ghâ robot alamat, ta' anu, ta' dâpa', èpabâli, tan-tarètan. Kaulâ bi' ajunan adu'a ta' pernah èpabâli. Berarti dâpa' du'ana kaulâ bi' ajunan, tan-tarètan. Mangka kaulâ bi' ajunan kodhu bânnya' adu'aaghi bângaseppo kaulâ bi' ajunan. Dhâbuna ghuru dân kaulâ. Dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ, beliau seorang aulia, adhâbuwâghi, bângaseppo sè bâdâ è alam kobhur rèya terro ingin na' potona terro dhâddhi na' poto sè samporna dhunnya akhèrat. Sampè' bângaseppo sè bâdâ è alam kobhur nèka adu'aaghi na' potona sè bâdâ è alam dhunnya panèka, tan-tarètan. Kor, sarat sèttong dhâbuna kèyaè. Kor na' potona jep-ejep nyambhung dâ' ka bângaseppona sè bâdâ è alam kobhur. Saèngghâna nalèkana kaulâ bi' ajunan nyambhung dengan kebaikan, adu'aaghi, nyadhâkaè bângaseppo kita, maka bângaseppo kita ketika bhunga è alam kobhur langsung timbal balik adu'a kaangghuy kasampornaan na' poto. Ketika du'ana orèng kobhur panèka, tan-tarètan, Nèka tidak ada urusan duniawi, tadâ' urusan dhunnya, langsung nyakèr dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètarèma langsung, tan-tarètan. Mangkana muncul dhâbuna ulama, "Imdadul amwat afdalu min imdadil ahya." Imdad, bhântowanna orèng-orèng sè ampon matè, orèng-orèng sè bâdâ è alam kobhur, ka'dinto lebbi bhâghus katèmbhâng imdad bhântowanna orèng-orèng sè ghi' bâdâ è alam dhunnya, sè ghi' odi' bângaseppo kita sè bâdâ è alam dhunnya. Kasarra ca'èpon rèng konal bâ'na, bâ'na mon andi' problem, mon andi' masalah, na', ayo bâ'na acaca bân rèng kobhurân. Jhâ' malolo pèra' akal sè èpakaadâ', politik sè angghuy dengan cara macam napa bhâi. Ayo bâ'na abhâk-rembhâk bân bângaseppona sè bâdâ è kobhurân. Abhâk-rembhâk bân ghuru-ghuruna sè bâdâ è alam kobhur. Artèna tawassul, nyo'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât bângaseppo kita, tan-tarètan. Maka kaulâ bi' ajunan bhâkal nemmo solusi jalan keluar masalah ka'dinto, tan-tarètan. Maka sambhung kaulâ bi' ajunan sadhâjâ aladhin ka bângaseppo, palang kaulâ bi' ajunan sadhâjâ nalèkana dhâddhi na' poto sè ta' salalu nyambhung dâ' ka rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Bâdâ tello', tan-tarètan. Dhâbuna ba'dul arifin. Bâdâ tello' macem ka'dinto tamaso' orèng sè palang. Manabi kaulâ bi' ajunan sadhâjâ andi' tello' macem ka'dinto, maka kaulâ bi' ajunan tergolong orèng-orèng sè palang. Ponapa? Sè partama, èngghi ka'dinto kaulâ bi' ajunan ragu kalabân sesuatu sè pon ètangghung bân Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem urusan rezeki. Kadhâng kaulâ bi' ajunan ragu, tan-tarètan. Lemah keyakinan dâlem sadhâjâ rezeki sè ètangghungngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' orèng-orèng samangkèn panèka, tan-tarètan, andi'â ana' lebbi dâri tello' tako'. Anapa? Andi' pèkkèran apa sè èghâbây pakan ka ana'? Sampè' mangkèn muncul dua anak cukup. Mon orèng lambâ' bhunten, ana'na salusin. Berlomba-lomba ghâbây ana', karena bânnya' ana' bânnya' rajhekkè. Mon mangkèn tadâ', dua anak cukup, banyak anak banyak masalah. Kadhâng kaulâ bi' ajunan ragu è dâlem masalah rajhekkè. Nèka kaulâ bi' ajunan tamaso' orèng sè lemah keyakinan. Sèttong imam, tan-tarètan, mau perjalanan ka Mekkah, bentong keddhâ. Ajhâlâna entara ka Mekkah, ta' andi' sango, ta' andi' napa. Ètanya'aghi bân sèttong orèng, "He, Imam, panjhennengngan mèyosa ka ka'dimma?" "Dân kaulâ mangkadhâ ka Mekkah." Atanya, "Bila zadin wala rahilatin?" Ta' osa sango, ta' osa katompa'an. Adhâbu imam ka'dinto, "Ya dha'ifal yakin." He, orèng sè lemah kayakinanna, orèng sè apes kayakinanna. Allah Subhanahu wa Ta'ala molè ghi' kènè' arajhekkè'è sèngko'. Allah Subhanahu wa Ta'ala makanè sèngko' ètangghung dâlem urusan rajhekkèna. Allah kobâsa, apana polè pèra' madhâpa'aghi sèngko' ka Mekkah, ta' osa sango, ta' osa katompa'an, dâpa' ka Mekkah para rabu. Anèka mangkana kaulâ bi' ajunan jhâ' lemah kayakinan, tamaso' orèng palang, tan-tarètan. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan mon lemah kayakinan, kadhâng sampè' bâ'-abâ'ân aghumantong kalako. Mon sampè' tombu caca, mon ta' alako ta' nèka kalèro, mon ta' alako pas ta' soghi. Tadâ' carètana bâlâtthang ngakan roti, Pa'. Sè bâdâ ngakan cellot. Tadâ' orèng cakang panèka soghi, sè bâdâ kolot. Bâh, ta' ollè napa ongghu, tan. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan jhâ' gu-ragu dâlem urusan rezeki. Nèka pon ètangghung bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangka, Pak-bapak, kaulâ è bâktona mondhuk è pesantren, ka'dinto mondhugghâ kaulâ salap. Tadâ', ta' makalowar ijazah S. Tadâ' S-sa, Pak. Tadâ', cukup S2, Safina bân Sulam. Dhâddhi sanget anè bân sanget antik macemma kaulâ mondhuk ka pesantren sè salap, sè ta' makalowar ijazah S, sementara ghâ-tatangghâna kaulâ neng è kecamatan kota kaulâ compo' è Bengkal padâ sibuk nyarè ijazah S. Anapa? Mon nyarè ijazah S, andi' ijazah S1, S2, S dongdong, S batu, bân samacemma. Ghâmpang nyarè kalakowan. Nèka kayakinanna, mon ta' andi' ijazah S, ta' ghâmpang nyarè lako. Malarat sè alakowa para rabu. Sampè' panèka rèng Bengkal è compo'na kaulâ. Sè ollèya ijazah S, S1 kodhu ngabi' S44 ghâllu. Sapè, sapèda, sangkol, sabâ. Bilâ S sè pa'-empa' èpabi', buru ollè ijazah S1. Dhâ-bâdâna nonggul to'ot ta' nemmo kalakowan kèya. Palsu kèya, rè, ca'na sè kaulâ. Anèka, kaulâ mon mondhuk è pesantren, saamponna kaulâ abinèya palèman dhâri pesantren, kaulâ panèka dâpa' ka compo' rèng seppo binè' kaulâ nangès. Nangès sanangès-nangèssa. Kaulâ atanya, "Bu, panjhennengngan anapa ma' nangès? Anapa ma' nangès?" "Iyâ engko' rèkong, Na'. Dhu ma' ta' èkatangèsa, jhâ' bâ'na di antara empat saudara, bâ'na palèng terlemma kadhibi', bâ'na ta' kellar alako. Bâ'na ta' tao alako, na', mon kaka'na alako, saarè ollè 200.000, mon alè'na alako ollè 150.000. Bâ'na apa, na'? Sè èkalakowa jhâ' bâ'na lemma, lemmes bâdânna bâ'na ta' kellar alako. Sampè' tatangghâ dhiyâ, na', engko' kan nangès. Tatangghâ ngoca' kabbhi, "Jârèya Ustad Sudar la jhuru pa' abinèya, yâ." Mon ta' neggu' kalakowan lekka', sajjhâna binèna mon mènta'a bakso, mènta ka mattowana pèssè, ca'èpon. Adhu, jahat tatangghâ nèka, Pa'. Kadhâng lè'-sellè' koto binè'an, kotona ta' mottong lekka', tello kampong sè èkacaca ampon. Pang-ghâmpang jârèya sè abinèya mon ta' andi' kalakowan bârâmma ra, ma' laju abinè-binèya mon ta' andi' lako. Karèken rèng abinè tadâ' kalakowanna, Pa'. Kaulâ ta' ambil pusing, kaulâ mon pon ta' nemmo kalakowan, binè lakonana bân kaulâ. Pan ghânèka lalakon kèya, Pa'. Adinana jâ' kaulâ. Akhèrra kaulâ ngoca' ka rèng seppo binè' kaulâ, "Patennang sampèyan, Ma'. Patennang. Bân kaulâ akan membuktikan dâ' ka orèng ka'dinto, ka tatangghâ ka'dinto, kaulâ sè lemmes, kaulâ sè ta' kellar alako, bhâkal lebbi sukses katèmbhâng orèng-orèng sè alako. Tunggu tanggal mainnya," ca'na kaulâ. Bâh, ongghuwân, Pa'. Èpèlèr tasbih bân kaulâ. Saarè samalem kaulâ awirid, Pa'. Èolor tasbih. Acaca polè tatangghâ, "Wa', mon ustad èkamanto, tasbih pèra' èpèlèr. Tasbihna èkakana, ca'èpon." Abbâ, makè kaulâ ta' endâ' ka kaju, Pa'. Èrèken dhujân ka kaju kaulâ. Kaulâ ta' kèng mèkkèr masa bodho, ca'na kaulâ, silakan tatangghâ acaca dâremma bhâi, ta' èdhing-èdhingaghina kaulâ. Kaulâ andi' pèkkèran, Pa'. Kaulâ andi' prinsip. Silakan tatangghâ alako kabbhi padâ èmo' nyarè rajhekkè. Silakan tatangghâ kabbhi rèng-orèng dhâddhi penyerang. Jhâ' sènga' rèng amaèn sepak bola. Begitu kesebelasan pemain sepak bola padâ sibuk kabbhi mengejar bola, padâ sibuk kabbhi nabâng bola, kaulâ ta' mo'-èmo'a nyerrang. Kaulâ ta' mo'-èmo'a nabâng-nabâng bola. Kaulâ neng-ennengnga ajâgâ gawang dhâddhiyâ kiper, Pa'. Bâdâ bola ètangkep bân kaulâ, sret, plek. Bâdâ nandhu' dâri jhâuna, sret, jeblek, tarèma bân kaulâ, jeddhek. Nyaman. Intina pada akhirnya, Pak-bapak, orèng-orèng sè sibuk nyerrang, sè nyarè bola, orèng-orèng sè alako kabbhi sibuk, di-budina carèta, ollèna èbâghi ka kaulâ kabbhi. Èbâghi ka penjaga gawang. Kan bola kabbhi serrang-serrangaghi, ghibâ-ghibâ, èterraghi ka penjaga gawang. Akhèrra orèng sè alako hasèlla entar ka compo' kabbhi. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam." "Apa?" "Ana' sabân nyo'ona barokah ka'dinto, Kèyaè." "Oh iyâ," èserrep bân kaulâ. Fuh, nyabis 300.000. Nyaman, Pak. Dhâddhi kiper nyaman. Dhâddhi penjaga gawang ta' patè ngelbek, ta' patè kaso, ta'. Dâteng dâri jhâuna, dâri Talango. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Apa?" "Abdhina, Kèyaè, toko ta' lancar Jakartaan ka'dinto, Kèyaè." "Oh iyâ, mènta apa?" "Nyo'ona panglaris lo'-solo', Kèyaè, berri' engko' la." Nyabis 1 juta. Huh, nyaman penjaga gawang. Maso' Pak Edi nèka. Pak Edi serrèng ka compo', "Nyo'ona panglaris, Kèyaè." Nyabis, nyaman. Dhâddhi penjaga gawang, ta' mo'-èmo'. Dhâddhi panèka. Pada akhirnya, Pak, bergulir waktu, berjalan terus, udah hari demi hari, bulan demi bulan, kaulâ èparèngè jhâjâ bân Allah. Sè barokana kaulâ moler tasbih ta' alako, Pak. Asli kaulâ ta' alako. Tasbih èmoler pèra'. Akhirnya kaulâ lebbi sukses kabidhân tatangghâ. È masa tatangghâna kaulâ ta' kellar mellè mobil, Pak, kaulâ sè mellè mobil kaadâ'. Tatangghâna kaulâ panèka sè amolod lambâ' duwâ' ajhi pèra' è compo'. Muncul kaulâ amolod sabbhân taon, Pak, kaulâ amolod sampè' berkadhâ kaulâ èberri' bherrâs sakempèlan bân kaulâ, Pak. Macocong tatangghâ, Pak. Duh, mon rèya molodhân rèya berrâ' rèya. Asli, kaulâ dhâddhiyâ kèyaè sè ta' lebura nyoro, Pak. Kadhâng bâdâ kèyaè mangan nèka nyoro pèra' malolo, "Ayo, pabhujeng amolod, onjhâng tatangghâna." Kèyaèna ta' endâ' amolod, Pak. Kaulâ amolod jhughân, mengorbankan harta, perjuangkan harta, èbâghi bân kaulâ. Kan bâdâ lambâ' kèyaè mangan, "Ayo, pabhujeng amolod." Kèyaèna ta' endâ' amolod, tanya'aghi bân santrèna, "Ajunan bilâ molodhânna, Kèyaè?" Jhâ' ro'-noro' lèbât budi nè nangko', Cong. Teppa' kèyaè mangan nèka. Akhèrra tan-tarètan saamponna ampon amolod èonjhâng kabbhi tatangghâ panèka, pas tatangghâ asalaman ka kaulâ, nangès sèttong para rabu. Bâdâ sèttong nangès nyo'ona sapora, "Kèyaè, abdhina pernah tasala oca' ka ajunan." "Arapa?" "Ternyata, Kèyaè, lambâ' abdhina ngoca', 'Bârâmma Ustad Sudar la jhudhu pa' abinèya mon ta' kellar alako lekka'.' Ternyata kasamangkèn terbukti, Kèyaè, sè alako ta' kellar nabâng sè ta' alako. Kasarra, Kèyaè, sè alako ta' kellar makanè tatangghâna sabbhân taon amolod, bâdâ ajunan ta' alako kellar makanè tatangghâna sabbhân taon sè amolod panèka." Sampè' kaulâ amaèn ka Jiasnan, tarètan kaulâ nèng Tennonan, bân rèng seppo kabbhi asareng. Pas Jiasnan mator ka rèng seppo kaulâ, "Man, ambuwâ kaulâ ta' alakowa. Arapa jiyâ ca'èpon Bapa'? Jhâ' Lè' Kader ghânèka, Lè' Rahman sè alako ko' tapelko' bingsang bârâ' bingsang tèmor, ta' kellar mellè mobil. Bâdâ sè ta' alako, enga' Lè' Sudar ghânèka, man, kellar mellè mobil, soghi, hartana bânnya', sè polana ta' alako, man. Mangkana, Pa'-bapa', panjhennengngan ambu ta' osa alako, Pa'. Bâh, asli. Bânnè aghâjâ', ambu jhâ' alako, Pa'. Kala' tasbina pas koler sabbhân arè sabbhân malem, Pa'. Ma' tao ègerpas tengngana bân sè binè' sampèyan. Napa ta' osa alako, Pa'? Bhunten, ngèrèng alako, tapè masana kita ngadhep ka Allah, kita ngadhep ladhin parèntana Allah. Masana kita èpanggil bân Allah, kaulâ bi' ajunan ngadhep ka Allah. Jhâ' sampè' abâ' aghumantong kalabân lako, atè jhâ' sampè' palemma keyakinan, jhâ' sampè' andi' pendirian è dalam diri kita. Mon ta' alako ta' ngakan, nèka lemma keyakinanna kaulâ bi' ajunan, bân tamaso' orèng sè palang kategori ranking pertama. Sè nomer 2, Pa', tamaso' orèng sè palang manakala kaulâ bi' ajunan manca ka naghârâna orèng laèn, entar ka naghârâna orèng laèn, di tempat pamanca'an kaulâ bi' ajunan sadhâjâ dhâbuna ba'dul arifin, pas kaulâ bi' ajunan sakè', kaulâ bi' ajunan pas matè neng è tempat pamanca'anna, asta bâbâ-abâ'ân nalèkana matè neng è tempat pamanca'an. Panèka tamaso' orèng sè palang. Anapa? Karna ta' samporna na' poto bisa arabât bângaseppona. Buruwân, tan-tarètan, bâ'âri' kaulâ ollè telpon. Orèng perumahan ka'dinto kanca dân kaulâ, akrab bân kaulâ. Beliau ka'dinto kaonjhângan ka Balikpapan. Saamponna palèmana, tan-tarètan, songkan maso' ka ICU rumah sakit Balikpapan, pas langsung meninggal di tempat. Èkobhurraghi è Balikpapan, malemma neng è Masjid Al-Kautsar, mabâdâ sholat gaib bersama. Ka'dinto musibah, tan-tarètan. Palang dâ' dâpètan kaulâ bi' ajunan, nalèkana abâ' musibah dâpa' è tempat pamanca'an. Nyo'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalèkana kaulâ bi' ajunan sadhâjâ manca ka sèttong tempat, mandhâr èpasalameddhâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sè nomer 3, sè terakhir, Pa'-bapa', tamaso' orèng sè palang èngghi ka'dinto na' poto sè ta' onèng arghâna rèng seppo duwâ'. Na' poto sè ta' pernah menghormati rèng seppo duwâ' kalabân kabaikan nalèkana bângaseppo kaulâ bi' ajunan langkong-langkong ampon bâdâ è alam barzakh. Nèka palang kaulâ bi' ajunan, andi' na' poto sè sapanèka nyo'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapkan diri kita, Pa'. Siapkan diri kita, kaulâ bi' ajunan, jhâ' sampè' maso' di masa tua sebelum kaulâ bi' ajunan mempersiapkan na' poto sè bisa abhâktè dâ' ka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Kaulâ bi' ajunan paghi' bhâkal towa, Pa'. Bilâ towa biyasana paloppa. Paloppan, Pa'. Ngalolè bilâ towa. Kadhâng bilâ marè ngakan, Pa', mènta polè 5 mennit, ngakana polè, congko' ta' èpakanè bân bâ'na. Kadhâng mon andi' na' poto tidak dipersiapkan sè abhâktè dâ' ka abâ'. Èding-duding bân na' poto, ègir-gigiri bân na' poto. Jârèya butera bibirra ghi' ta' bersè lekka', Bu. La ngakana polè bâ'na, Bu. Na'udzubillah. Mon bângaseppo lambâ', tan-tarètan, ta' pernah dâ' ka bâdân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, ta' pernah kessel aladhin kaulâ bi' ajunan, ta' pernah mengeluh aladhin kaulâ bi' ajunan, kaulâ bi' ajunan lambâ' ketika angèngè akemmè, bâ pipis polè, èbersè'è bân rèng seppo, ta' pernah bâji'. Adhu, pipis polè èsèyom kadhâng kemmèna, tan-tarètan, nèka bângaseppo, mon ta' palang lambâ'. Kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ta' èkanè serrè bân rèng seppo. Dhu, apipis polè pas èbhântèngngaghi, onjhebbhâghi matè para rabu. Mangka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ sènga', jhâ' maso' masa towa, jhâ' sampè' abâ' dhâddhi orèng towa, tan-tarètan. Mon kaulâ bi' ajunan ta' andi' na' poto sè bisa onèng ka arghâna rèng seppo duwâ' panèka. Maka nalèkana kaulâ bi' ajunan paghi' bilâ towa, saompamana abâ' ngalolè, tan-tarètan, naudzubillah, bilâ towa kaulâ bi' ajunan mandhâr ta' ngalolèya. Mandhâr ta' ngalolèya, tan-tarètan. Ketika ngalolè kaulâ bi' ajunan pas mènta rèng-sabhârâng, tapè mon na' poto onèng ka arghâna bângaseppo, "Èngghi, Ma'. Èngghi, Pa', mènta napa sampèyan?" Èdhâ'âri. Mènta polè, "Oh, èngghi torè." Sebagaimana bângaseppo lambâ' sè arabât kaulâ bi' ajunan, ta' pernah, tan-tarètan, mengeluh dâ' ka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Ngèrèng ghâghâp. Kèr-pèkkèr, ghi'-ghighi' molaè samangkèn perjuangan beliau, molaè dâri bapa' bân ebhu. Torè pèkkèr, bapa' sè akasap kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, dhâ'ârâ. Eppa' akasap kakanna, bân angghuy bân kennengnganna, ta' cècèr jhughân pendidikanna, bân kabhutowan perkawinanna. Dhu, molja ongghu bapa'. sè ampon membanting tulang, memeras keringat, alako ta' kennal lesso, tan-tarètan. Takèr bapa' kaulâ bi' ajunan biru tengngana, bungko' tengngana sè alako. Sampè' tatangghâna bapa' lambâ' atanya ka bapa' kita, "Tè, bâ'na alako ma' napa rana ghâllu, ra? Èghâbâyâ apa bâ'na, ra?" Napa jawabbhâ bapa'? "Engko' alako diperuntukkan untuk ana'. Ana' wa tako' mellas, ana' wa tako' ta' ngakan, ana' wa tako' ta' andi' sepeda motor, ana' tako' ta' akalambhi, ana' tako' ta' andi' roma. Semuanya engko' untuk ana'." Pendidikanna abâ' èpèkkèrè bân bapa', èpangajhi bân bapa', èpasakola bân bapa', molaè ta' dhâddhi orèng sè buta huruf. Bân kabhutowan parkawinanna, bilâ alakèya, bilâ abinèya, bapa' sè nyarè biaya. Sampè' bapa' rèla tang tao tang polowan juta demi untuk na' potona. Berrâ' para rabu. Berrâ' èpangghâliyânna bapa' nalèkana ta' bisa mabhunga na' poto, sampè' bapa' ngoca' lambâ' dinana, "Ca'-oca'an sèngko' aotang ka Cèna, nyerra ka towan ta' arapa, na', sè pentèng bâ'na bahagia." Ta' cokop para rabu rèng abinèya, rèng alakèya èbhândhâi 5 juta, polowan juta abi'na. Bapa' sè berjuang. Mala kadhâng bâ'-abâ'ân sè la ècokobi bân bapa', kadhâng atong-rontong bân sè binè'. Sè lèpon dengan biaya yang cukup besar, kaulâ bi' ajunan dibiayai bân bapa'. Kadhâng amaèn bân sè binè', bân sè binè' atong-rontong, bapa' polè sè ghâlèttèngè, Pa'. Mènta pèssèna, Pa'. Mènta pèssèna mellèya roko', Pa'. Bilâ sè akalangkonga ka bapa'? Bilâ sè mabâliyâ kalangkong dâ' ka bapa' kaulâ bi' ajunan? Dhâbuna ghuru tan kaulâ sènga', "Yâ, Na', saellana dhika molè dâri pesantren, dhika jhâ' mènta'an ka rèng towana. Ayo bâli' berri'i rèng towana, Na'. Sènga', Na', dhika jhâ' ngala' èlmona kondur," dhâbuna kèyaè. Kadhi napa kondur, Na'? Sè la bhungkana kerrèng, tan-tarètan, aghâlèttèng malolo. Nèka kondur. Sè la bhungkana kerrèng ghi' pagghun èghâlèttèngè, kadhâng rèng seppona kaulâ bi' ajunan pon rono' jhumpo seppo ghi' pagghun èghâlèttèngè bân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, tan-tarètan. Mangka kaulâ bi' ajunan kodhu akalangkong dâ' ka rèng seppo kaulâ bi' ajunan. Ka'dinto bapa' sè nomer duwâ', èbhu. Èbhu, ngèrèng ghighi' molaè mangkèn. Èbhu sè aladhin kaulâ bi' ajunan. Sè tanpa panèka pamrih, tanpa mènta napa-napa ka kaulâ bi' ajunan, serba gratis perjuanganna beliau. Molaè dâri ngandung, mosyakkat. Rèng ngandung ta' nyaman ngakan, ta' nyaman tèdung para rabu, sè anyama tabu' lur-ghuluran èghibâ ka bârâ' ka tèmor, mosyakkat rèng ngandung. Saamponna panèka, wa wada'at, melahirkan kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Sè ta' ghung-tangghung, tan-tarètan, ketika kaulâ bi' ajunan mau dilahirkan bân èbhu kaulâ bi' ajunan lambâ', nyabâ tarowanna para rabu. Nyabâ yang menjadi taruhan. Sampè' rèng binè' bâdâ lahir, melahirkan matè, tan-tarètan. Ka'dinto tandhâ maso' orèng binè' sè matè syahid, tan-tarètan. Mosyakkat, kaulâ andi' ana' tatello' ka samangkèn. Andi' ana' tatello', duwâ' ana' sè lahir kaulâ ta' pernah nyandhing bâdâ è dhiyâ'na binè. Teppa'na bâdâ è lowar kaulâ binè lahir, lahir, lahir ghâmpang. Sè nomer tello' buru, tan-tarètan. Mangkèn ghi' omor 7 bulân kaulâ nyandhing sè lahir. Binè kaulâ negghu' kalè'erra kaulâ acerrèng nangès, tan-tarètan. Sakè' ta' kowat mau melahirkan, ta' èkarassa aèng mata bâdân kaulâ aghârâbâs nangès. Enga' ka rèng seppo binè kaulâ, dâ' remma, Embu', sèngko' lambâ' sè mau melahirkan, sèngko' betapa sakè'na ajunan, Ummi. Betapa sakè'na ajunan lambâ' mau melahirkan kaulâ. Mangkana, tan-tarètan, Uwais Al-Qarni ka'dinto bânnè sahabat. Namong sahabat Umar bân sahabat Ali ka'dinto èpakon bân Kanjeng Nabi, "Umar, Ali, bâ'na mènta du'a ka Uwais Al-Qarni, yâ." Anapa? Karna Uwais Al-Qarni tamaso' orèng sè amoljâ'âghi rèng seppo binè'na. Tidak ada satu permintaan sè èpènta bân rèng seppo binè'na, kecuali Uwais Al-Qarni nyambhâdhâni napa sè èpènta embu'na. Èparèngè terros, èparèngè bân Uwais Al-Qarni sampè' ollè pangkat dârâjhât sè tèngghi, tan-tarètan. È sèttong bâkto, ummina panèka mator ka Uwais Al-Qarni, "Cong, engko' terro mangkadhâ ka Mekka, Cong. Terro alakowa hajji." Mèkkèr Uwais Al-Qarni, "Bârâmma embu' rèya jhâ' la terlalu renta'. Seppo talèbât, panora'a pesawat ta' mungkin, noro'a kendaraan rontak, bârâmma carana ummi rèya entara ka Mekka?" Ta' bânnya' pèkkèr Uwais Al-Qarni. Akhèrra Uwais Al-Qarni pas mellè empè', mellè budhu'na sapè, èghândhung sè nyama empè' panèka, èpèkol, èghibâ ka attas ghunong, toron polè, sampè' empè' ka'dinto dhâddhi sapè sekitar sagintal bherrâ'na, tan-tarètan. Èosong ka bârâ' ka tèmor, ongghâ ka ghunong, toron ka ghunong panèka. Sampè' tatangghâna ngoca', "Uwais Al-Qarni ghilâ," jârèya. Terros, saamponna bulân hajji, èbhuna ngoca', "Satèya bulân hajji la, Na', engko' mangkadhâ ka Mekka, terro alakowa ibâdâ." Ngèrèng ummi, ajunan ongghâ ka bâuna bâdân kaulâ, ajunan èghândhunga bân kaulâ dâri Yaman, dâri Tarim, èghibâ'â ka kottha Mekka. Bayangkan, para rabu, dâri Tarim jara'na èbuwân kilo sampè' ka kottha Mekka. Dhâri mangkèn coba Sumenep ka Sorbhâjâ 100 kilo. Ketto jhâuna. Mon ajhâlân to-copplak to-edda. Anèka bân Wisal Qarni, èbu'na èghândhung ka kottha Mekkah sampè' ghibâ atawaf alènglèng neng è Mekkah. Samponna ka'dinto èghibâ palèman polè. Pas sahabat, pas ka'dinto Wisal Qarni atanya dâ' ka sahabat Abdullah bin Umar, "Bâ' cokobhâ kaulâ mabâli kalangkong sè kaulâ aghândhung èbhu kaulâ dhâri kottha Tarim, dhâri Yaman èghibâ ka Mekkah. Bâ' cokobhâ kaulâ mabâli kalangkong dâ' ka rèng seppo binè' bhâdhân kaulâ?" Sahabat Abdullah bin Umar ajâwâb, "Ta' cokop, Wisal Qarni. Sajhennan lambâ' èbu'na ketika mau melahirkan bâ'na, sakalbu'en ketika lambâ' makalowara bâ'na, jârèya ta' cokop ghi' bâ'na abâli kalangkong dâ' ka rèng seppo duwâ'. Kadhi ka rèng seppo binè'na bâ'na, ta' cokop. Napana polè ghi' ècampor marèna mau melahirkan, menyusui kaulâ bi' ajunan, èsosoè bân èbhu, kaulâ bi' ajunan lambâ' rèngsa para rabu. Ta' onèng bâjâ bâkto, kadhâng kol 2 malem jâgâ. Tengnga malem nangès, kaulâ bi' ajunan èdungdung bân èbhu. Èghibâ ka bârâ' ka tèmor, bâktona kaulâ bi' ajunan sakè' èghibâ bân èbhu, "Dhu, Na', sakè' apa bâ'na, Na'? Arapa ta' nemmo bhendher bâ'na, Na'?" Èbhu panèka sampè' bingong ngatasè na' poto bârâmma bâ'na, Na'. Nèka èbhu. Dhu, molja ongghu ajunan èbhu sampè' kaulâ bi' ajunan ghi' ta' onèng mandi dhibi' èpandi'i bân èbhu. Ghi' ta' onèng akèla dhibi' èkèlaè bân èbhu, mon lapar èdulâng, mon pelka' ènomè, sadhâjâna èrabât bân èbhu. Sanapa kalè, para rabu? Sanapa kalè kaulâ bi' ajunan sè èkèlaè bân èbhu, sè èpandi'i bân èbhu, 100 kalè, 200 kalè, 500 kalè? Bhunten, para rabu, ta' ètemmo kalèna kaulâ bi' ajunan sè marèngsa rèng seppo binè' kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, tan-tarètan. Hadonati èrabât kaulâ bi' ajunan, bahkan doanya selalu yang terbaik untuk na' potona, "Na', bâ'na mandhâr dhâddhi orèng sè pojhur, mandhâr salameddhâ bâ'na dhunnya akhèrat." Nèka èbhu. Nèka para rabu kaulâ sakè' buruwân. Sataon eppas sakè'na kaulâ, 6 bulân kaulâ para. 6 bulân kaulâ ta' kellar toju' lekka', kaulâ ngakan 6 bulân ngowap, ta' maso' rajhekkè, ta' bisa tèdung selama 6 bulan. Kaulâ kritis ètangèsè bân kaluwarga, èberruyi ampon. Kritis sè partama. Du'ana rèng seppo binè' ka kaulâ, "Ya Allah, ponapa panyakèt yang diderita ana' abdhina mangkèn, ya Allah? Allè ka abdhina, ya Allah. Abdhina sè nangghunga sakè'na ana' abdhina, ya Allah. Sakè' apa bâ'na, Na'? Sakè' apa bâ'na, Cong? Ayu, Cong, èpènta ka Pangèran bân ko', Cong. Mandhâr èallèya ka engko', Na', panyakèddhâ bâ'na." Nèka rèng seppo binè'. Kritis yang kedua, para rabu, demi untuk ana'na sè korang ajhâr nèka. Rèng seppo binè' kaulâ ketika kaulâ ètangèsè, kritis yang kedua, rèng seppo binè' adu'a ka Allah, "Ya Allah, bânnè ana' sè èpamatèya mangkèn, ya Allah, mangkèn jhughân cabut nyabâ abdhina, ya Allah, abdhina sè matèya ana' pabârâssaghi, ya Allah." Nèka parjuwanganna rèng seppo binè' dhâri sakèng tandhessa santa'na panganèserra rèng seppo binè' dâ' ka kaulâ bi' ajunan, sampè' rela menukar nyawanya demi untuk na' potona, para rabu. Demi untuk na' potona sè korang ajhâr, sè ta' pernah aghâbây bhâghus dâ' ka rèng seppo kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Kaulâ rajâ pèrotangan, para rabu. Kaulâ bi' ajunan rajâ pèrotangan dâ' ka rèng seppo kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, tan-tarètan. Mangka dhâri panèka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ngèrèng. Pabânnya' kalangkong dâ' ka rèng seppo binè' kaulâ bi' ajunan, sampè' bilâ bhâi, tan-tarètan, mon polana kaulâ bi' ajunan ta' kèra bisa mabâli kalangkong ka rèng seppo, kèng coma bisa imbang ghân sakonè'-sakonè', para rabu. Mangkana madhâbuna orèng kona lambâ', mon na' poto tacabbhur ka somor, rèng towa langsung alonca' sè noronga na' poto. Ka'dinto dhâri santa'na pangènèserra, pangèstowan rèng towa dâ' ka potona. Tapè mon rèng seppo tacabbhur ka somor, ana' ghi' ngong-lèngongan sè nyarè andhâ, tan-tarètan. Ta' santa' panganèserra kaulâ bi' ajunan dâ' ka rèng seppo. Mangka kaulâ bi' ajunan malem arè mangkèn panèka sè apol-kompol, adu'aaghi almarhum Nyai Naimah, almarhumah Nyai Naimah panèka. Moghâ-moghâ, tan-tarètan, dhusana èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngètas dâ' ka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ dhujân, dhujân jhughân sè kaulâ bi' ajunan mendi' bângaseppo sè bâdâ è alam kobhur. Bapa', Èbhu, Nyaè, Kaè dâ' attassaghi, mandhâr-mandhâr èsapora jhughân dhusana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bi' ajunan ghi'-ghighi' para rabu. Mungkin kaulâ bi' ajunan molaè ghi' kènè', molaè sampè' dhâddhi orèng dewasa, ta' pernah membahagiakan dâ' ka rèng seppo, ta' pernah mabhunga dâ' ka rèng seppo duwâ' sè bâdâ abâ' akeccèt, Sè bâdâ abâ' nyenthak, bâdâ kadhâng sampè' bâdâ sè mokol dâ' ka rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Kaulâ bi' ajunan arè mangkèn apol-kompol ngèrèng, sami-sami berdoa bersama. Sami-sami mangkèn istighfarkan bâkal seppo kaulâ bi' ajunan sè bâdâ è alam kobhur, sè kaulâ bi' ajunan ta' onèng ka nasibbhâ beliau. Sè kaulâ bi' ajunan ta' onèng ka nasibbhâ beliau, napa salamet è alam kobhur, napa calaka' è alam kobhur. Maka dengan kebaikan kaulâ bi' ajunan sadhâjâ tan-tarètan, mandhârân sadhâjâ dhusana èsapora'a bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi'-ghighi' para rabu. Kaulâ bi' ajunan sadhâjâ tan-tarètan molaè ghi' kènè' sampè' orèng dibâsa, sampè' rajâ kantos sa'at mangkèn, semuanya berkat perjuangan rèng seppo duwâ'. Akankah kaulâ bi' ajunan membiarkan bângaseppo kita dalam kabâdâ'ân menangis è alam kobhur? Akankah kaulâ bi' ajunan meninggalkan rèng seppo kaulâ bi' ajunan sè bâdâ è alam kobhur, sè mangkèn akadhiyâ orèng tasellem, orèng matè, ca'èpon Kanjeng Nabi, persis akadhiyâ orèng sè karem neng è tasè', sè bhuto ka partolongan? Siapa yang akan menolong kaulâ bi' ajunan sadhâjâ bângaseppo? Èngghi panèka na' potona. Kèng kaulâ yakin, ketika na' potona alako bhâghus, ketika kaulâ bi' ajunan arè mangkèn akompol panèka ngajhi bersama, bângaseppo kita panèka mangkèn èpabhunga bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bângaseppo kita bhunga, ca'èpon Kanjeng Nabi, saongghuna amalla orèng odi' jârèya èpatao dâ' ka orèng-orèng sè matè sè bâdâ è kobhurân, molaè dâri bapa', èbhu, nyaè, kaèdhetta'aghi. Manakala bângaseppona jârèya nangalè na' potona alako bhâghus, ngèrèm sadhâka, adu'a bersama, atahlil bersama, maka bângaseppona ca'èpon Kanjeng Nabi bhunga, "Alhamdulillah." Senneng bângaseppona, "Alhamdulillah, na' poto ngajhi, na' poto alako bhâghus, Ghustè." Pèrak bângaseppo kaulâ bi' ajunan, tapè sènga' è nalèkana na' potona ta' pernah alako bhâghus, maka nangès bângaseppo kaulâ bi' ajunan. Menjerit-jerit è alam kobhur, "Na', engko' lambâ' sè arabât bâ'na rèya malarat. Engko' rèya sè aladhin bâ'na lambâ' sara. Ya, engko' begitu la matè ghi' èkèrèmè naraka bân bâ'na, Na'. Cè' tèghâna bâ'na, cè' mangghâna ka sèngko', Na'." Sampè' bângaseppo kita, ca'èpon Kanjeng Nabi, adu'a ka Allah, "Ya Allah, jhâ' pamatèyaghi ana' abdhina, ya Allah. Sabellun ajunan aparèng pètodhu taufik hidayah dâ' ka na' poto abdhina, ya Allah." Nèka tan-tarètan mala kadhâng sadhâjâ dhusa sè èlakonè na' potona, ma'siyat sè èlakonè na' potona, kadhâng èsangkollaghi, èpèkollaghi dâ' ka rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan. Masa' nèka kalangkong sè èbâghi orèng seppo? Sungguh kaulâ bi' ajunan na' poto sè durhaka. Sungguh kaulâ bi' ajunan na' poto yang durhaka. Manakala kaulâ bi' ajunan ta' bisa memberikan yang terbaik untuk rèng seppo kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Malar mandhâr ngèrèng kita, tan-tarètan, manabi bângaseppo kita mangkèn bhunga, èpapèrak bân Allah, ta' cokop menurut kaulâ. Ponapa sè cokop? Betapa atamba-tambana kabhunga'an polè manakala kaulâ bi' ajunan sama-sama ikhlas bersama. Arè mangkèn kita istighfarkan bersama, langkong-langkong sahibul hajat, sè èkholè mangkèn saèbu arèna, nyèna Ima sè ampon bâdâ è alam barzah, malar mandhâr ngèrèng sami-sami katangès ka Allah, istighfarkan bersama, sakatangès ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr sadhâjâ amalèpon kapondhiyâ dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kobhurânna moghâ-moghâ dhâddhiyâ kobhurân bun-kebbhunan sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ngèrèng istighfar bersama areng-sareng. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi. Ya Allah, salamettaghi rèng seppo duwâ' abdhina kabbhi. È kobhur jhâ' sèksa'aghi, nyo'on jhâ' pamellasaghi, nyo'on jhâ' pamellasaghi. Astaghfirullah rabbal baraya. sè ampon sèdhâ, rèng seppo abdhina Allah, jhâ' sèksa sabâb dhusa abdhina. Ghi' odi'na lakona dhu berrâ'na, kaangghuy nyokobhi abdhina, kaangghuy nyokobhi abdhina. Astaghfirullah Rabbal Manossa kabbhi bhâkal molè, towa ngodâ ta' èpèlè, amal la èghâbây lè-ollè, jhubâ' beccè' torè pèlè, jhubâ' beccè' torè pèlè. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah. Rabbi zidni ilman nafi'a. Dhunnya sè bânnya' tadâ' sè nyenthol, èdina'è torot bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol, marghâ dhunnya mayyit èpokol, marghâ dhunnya mayyit èpokol. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Manossa sadhâjâna bilâ matè tadâ' ghunana, kecuali amal solehna bân na' poto sè aghâbây kabhâghusânna, bân na' poto sè aghâbây kabhâghusânna. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi. Abdhina yakin ta' akan samporna tanpa bellas rèng seppo abdhina, ya Allah, nyo'ona saporana untuk rèng seppo duwâ' abdhina sè ampon bâdâ neng è kobhurânna. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni. Moghâ-moghâ sadhâjâ bângaseppo kita èpasalameddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin, ya Rabbal Alamin. Ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mungkin ka'dinto sè bisa èsampayaghi bhâdhân kaulâ. Korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma awsil wa taqabbal thawaba ma qara'nahu minal Qur'anil azim. Wa ma hallalnahu, wa ma sabbahnahu, wa ma astaghfarnahu, wa ma sallaina ala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadzal majlisil mubarak. Hadiyatan wasilah wa barakatan syamilah, rahmatan nazilah li ruhi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi tamin, li jami'il mursalin wal awliya wa syuhada'i wa shalihin, summa ila hadrati abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, khususan Nyai Naimah binti Abd. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ij'al qabraha rawdatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabraha hufratan min hufarin niran. Allahumma anzilir rahmata wal maghfirata wal barakata wan ni'mata wasy syafa'ata ala ahlil qubur min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Irfa' lahumud darajat wa dha'if lahumul hasanat wa kaffir anhumus sayyi'at wa adkhilhumul jannata ma'al aba'i wal ummahat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bi sirril Fatihah.